meneruskan pengajian Al-Quran dalam surat Qaf, memenuhi anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan sebelumnya perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk bertadabbur akan Al-Qur'anul Karim. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh. Orang yang ahli dalam Al-Qur'an maka dia adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat Qaf ayat yang ke-16, Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat yang ke-15, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Afa'ayina bil khalqil awal bal hum fi labsim min khalqin jadid. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Adakah kematian itu boleh melemahkan kami, Allah maksudnya, untuk mengembalikan yang sudah mati? Adakah itu keyakinan mereka? Bal hum fi labsin min khalqin jadid. Sungguh mereka, yakni merujuk kepada kaum al-musyrikin yang mengingkari hari kebangkitan, sungguh mereka berada dalam kesamaran di dalam kekuasaan Allah yang mampu untuk menghidupkan makhluk yang sudah mati. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban kepada golongan yang mengingkari hari kebangkitan, menganggap ke hari kebangkitan satu hal yang mustahil, dan melihat ketidakmampuan Tuhan untuk mengembalikan makhluk yang sudah mati. Maka diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang golongan orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan daripada umat-umat sebelum Rasulullah, menjadi teguran dan peringatan kepada umatnya Rasulullah, kepada kaum musyrikin Quraisy khususnya yang juga mengingkari hari kebangkitan. Umat yang terdahulu mengingkari hari kebangkitan dihukum oleh Allah. Maka wahai kaum musyrikin, kamu jangan punya sifat dan keyakinan seperti mereka, karena kamu juga akan dihukum dengan bala seperti mana mereka pun sudah dihukum dengan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaum-kaum yang terdahulu mengingkari hari kebangkitan, di antaranya kaum Nabi Nuh alaihissalam. Dan juga Ashabur Ras. Ashabur Ras, sebagaimana saya katakan, satu wilayah daripada daerah Thamud. Terdapat perbezaan ulama, siapakah kaum Ras ini, Ashabur Ras. Ada yang mengatakan ia adalah satu wilayah daripada daerah Thamud, satu kelompok, satu qaryah di kawasan Thamud. Ada mengatakan Ashabur Ras ini adalah kisah Ashabul Ukhdud, yang orang dicampakkan dalam kawah isinya api, satu demi satu dimasukkan sama idzatul buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Merujuk kepada satu peristiwa dahulu yang terjadi kepada seorang yang belajar ilmu sihir kepada seorang penyihir. Satu hari lelaki ini melihat seorang yang beribadah, yakni boleh kata mungkin padrinya atau ulamanya. Maka singgah anak lelaki ini kepada ulama tersebut dan belajar daripadanya juga. Pada masa yang sama dia belajar sihir, dia belajar ilmu agama. Belajar sihir dihantar oleh orang tuanya, karena budaya waktu itu adalah belajar sihir satu macam belajar basic ya, untuk
zaman itu belajar ilmu sihir. Dengan demikian ilmu sihir pun dipelajari oleh orang-orang terdahulu, dan sumber ilmu sihir ini adalah daripada syaitan. Falhasil, singkat cerita, lelaki ini seronok ketika belajar dengan ulama tersebut. Maka dia tanpa memberitahukan kepada orang tuanya, dia belajar di dua tempat ini. Hanya orang tuanya tahu dia belajar ilmu sihir. Permasalahannya adalah lelaki ini, anak ini, bila belajar dua tempat, dia akan lambat pergi ke tempat orang tua bila balik ke rumahnya, atau ke tempatnya guru yang mengajar sihir, dia lambat sebab dia singgah dulu ke tempat ulama ini. Maka dimarah oleh ibunya karena balik, oleh orang tuanya karena balik rumah lewat. Kalau datang ke di tempatnya yang mengajar ilmu sihir lambat, dimarah oleh guru sihirnya. Maka dia lapor kepada ulama ini, saya kalau datang ke tempat belajar sihir dimarah karena datang lewat. Balik rumah pun lewat juga dimarah oleh orang tua. Kata ulama itu mengatakan, kamu beritahu kepada yang mengajar sihir kepada kamu kalau kamu datang lambat karena kamu dihalang atau kamu disuruh-suruh oleh orang tua kamu. Kalau kamu balik ke rumah orang tua kamu dan dia marah, bagi tahu kamu sedang ditahan oleh guru sihir kamu. Katanya begitu, supaya tak dimarah kedua-duanya. Maka dibuat. Sampailah singkat cerita satu hari, dia belajar dan belajar serta menghayati dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala melalui ulama ini. Sampai satu hari itu ada satu kafilah sedang berjalan dan lelaki ini ada bersama dengan kafilah. Kemudian ada binatang besar yang menghalang perjalanan kafilah ini untuk meneruskan, takut dengan binatang tersebut. Maka anak lelaki ini yang sudah belajar dengan dengan ulama itu, belajar tentang kalimat bismillah dan fungsinya dan faedahnya. Sehingga dengan belajar bismillah, segala-galanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kafilah ini berhadapan dengan satu situasi seperti ini, maka anak ini pun berdoa kepada Allah dengan bismillah, binatang itu pun akhirnya pergi. Maka satu kafilah ini kenallah kepada budak ini, hebat budak ini. Katanya dengan dia punya doa, masalah kita dapat diselesaikan. Mulalah budak ini mulai sedikit banyak menjadi pembicaraan kepada masyarakat. Sampailah satu menteri di pemerintahan itu ada yang sakit mata. Maka salah satu pembantu kepada menteri itu mengetahui tentang cerita budak ini dengan kafilah tersebut. Maka dipanggil budak itu supaya mengobati menteri tersebut. Katanya doalah si lelaki budak ini dengan menjawabkan bismillah. Subhanallah, Allah beri kesembuhan kepada menteri tersebut. Maka menteri itu pun beriman juga kepada Allah Subhanahu wa taala sebabkan budak tersebut. Falhasil, mulalah budak ini mula tersebar. Sampailah menteri itu satu hari ketika hadir upacara bersama dengan raja, dan raja waktu ketika itu adalah menyembah berhala. Maka menteri itu enggan untuk menyembah berhala. Kata raja itu mengatakan, adakah kamu sudah tidak beriman lagi kepada berhala-berhala? Katanya, tidak, aku tidak beriman. Aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Siasat punya siasat, siapa menjadi penyebabnya? Ternyata budak itu. Ditangkaplah budak itu. Budak itu ditangkap, akhirnya daripada mana ilmu sini sampai mengajak orang boleh kufur kepada berhala. Maka diketahui sih ulama yang mengajar. Ulama pun kena tangkap, dibunuh juga ulama itu. Akhirnya budak itu pun juga dipaksa untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada berhala. Budak itu pun enggan untuk melakukan demikian. Maka raja itu hantarkan tentera, bawa budak ini pergi ke tengah-tengah lautan dan campakkan dalam tengah-tengah lautan biar dimakan ikan. Bawa pergi tengah laut. Allah tolong kepada budak ini, tentera-tentera itu yang masuk dalam laut. Budak itu selamat. Patah balik pergi jumpa dengan raja. Raja pun hairan, kenapa kamu bagi tahu Tuhan aku, tolong aku. Panggil lagi tentera yang lain, bawa ini pergi ke gunung, campakkan daripada atas gunung ke bawah. Dibawa pergi ke atas gunung. Berdoalah budak itu pun, Allah Subhanahu wa taala tolong dia.
Tentera-tentera itu pun akhirnya jatuh ke bawah. Budak itu balik lagi dengan selamat. Raja pun merasa hairan. Kata budak itu mengatakan, wahai raja, kamu tak akan mampu bunuh kepada aku kecuali dengan cara kamu kumpulkan semua rakyatmu dan letakkan aku di tengah-tengah mereka dan gunakan panah untuk membunuh kepada aku dengan mengatakan Bismillahirrabbilghulam. Dengan nama Allah Tuhannya budak kecil ini. Kata raja menemukan, oke, kumpul semua. Ternyata raja itu diperangkap. Budak kecil tapi pandai, imannya kuat. Diletakkan tengah-tengah padang, kemudian seorang memanahkan Bismillahirrabbilghulam, kena kepada jantung anak itu dan meninggal dunia. Maka satu negeri pun masuk Islam atau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh karena budak kecil itu. Maka barulah raja itu sedar apa yang berlaku. Maka dipaksa satu negeri untuk kufur kembali, menyembah kepada berhala-berhala. Tak seorang pun daripada mereka yang mahu untuk kufur. Maka digali satu galian besar oleh raja itu, dinyalakan api dan diletakkan setiap orang daripada atas dicampakkan. Yang enggan untuk kufur maka dia dicampakkan ke dalam api tersebut. Sampailah kepada seorang perempuan yang sedang membawa anaknya yang masih kecil. Yang lain sudah dicampakkan, suaminya, anaknya, tinggal yang masih kecil lagi. Maka perempuan itu ketika ditawarkan, adakah kamu akan kufur atau tidak? Perempuan itu seorang ibu kasihan kepada bayi ini, macam punya perasaan kasih sayangnya luar biasa. Risau hal-hal menyakitkan kepada anaknya yang masih kecil. Maka dalam keadaan keraguan-raguan seperti itu, bayi itu diizinkan oleh Allah untuk berbicara dan mengatakan kepada ibunya, jatuhkanlah dirimu wahai ibu, sesungguhnya engkau berada dalam pihak yang benar. Makin mantap si ibu dan juga akhirnya jatuh ke bawah. Jumlah sekian ramai yang dibunuh tadi oleh raja itu berlaku pada peristiwa Uhud yang diceritakan oleh Allah dalam surat Al-Buruj. Dikatakan Ashabur Ras adalah golongan daripada mereka itu. Jadi ada beberapa pendapat siapakah mereka Ashabu Ar-Ras, ya. Kemudian Thamud, umatnya Nabi Saleh, sebagaimana saya katakan, dibinasakan oleh karena kufur kepada hari kebangkitan. Kaum 'Ad kufur daripada hari kebangkitan, dibinasakan oleh Allah. Kaum Lut kufur kepada hari kebangkitan, dibinasakan oleh Allah. Ashabul Aikah, umatnya Nabi Shu'aib. Al-Aikah, umat Nabi Shu'aib. Madian juga, kaum Madian juga umatnya Nabi Shu'aib. Dikatakan bahwasanya Nabi Shu'aib diutus oleh Allah kepada dua kaum, kaum Madian dan juga kaum Aikah. Madian nama daerah, Aikah nama pokok besar yang disembah oleh golongan pedalaman di zaman Nabi Shu'aib. Jadi Nabi Shu'aib berdakwah di bandar kepada kaum Madian dan juga kepada Aikah di pedalaman. Sama-sama mereka ini kufur kepada Allah. Hanya saja mereka Aikah menyembah kepada pokok yang besar, diyakini memiliki unsur ketuhanan dan disembah oleh Ashabu Al-Aikah. Jadi Aikah itu nama kepada pokok. Kaum Tubba, kaum Himyar yang ada di mana, di Yaman, pun kesemuanya kufur kepada hari kebangkitan. Maka kullun kadzabar rusula fa haqqa wa'id. Mereka itu, kaum-kaum itu mendustakan rasul-rasul yang diutus, fa haqqa wa'id, maka tetaplah kepada mereka hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Diingatkan oleh Allah, kaum dahulu mendustakan rasul, aku hukum. Kamu wahai Quraisy jangan dustakan rasul yang aku utus kepada kamu, karena akan menimpa kepada kamu hukuman yang menimpa kepada orang-orang sebelum kamu. Afa'ayna bil khalqil awal, adakah mereka menyangka bahwasanya Allah tidak mampu untuk mengembalikan makhluk yang pernah hidup, yang sudah mati, yang dahulunya pernah hidup. Adakah mereka menyangka Allah tidak mampu mengembalikan? Balhum fi labsin min khalqin jadid. Sungguh mereka itu berada dalam kesamaran, yakni dalam kekeliruan.
dalam keyakinan mereka diberikan contoh oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana tumbuh-tumbuhan awalnya itu tidak ada, kemudian tumbuh, kemudian kering lagi, tumbuhkan lagi oleh Allah. Ini kan hidup dengan mati pada makhluk yang namanya tumbuh-tumbuhan. Kalau itu berlaku kepada tumbuh-tumbuhan, apa susahnya berlaku kepada makhluk-makhluk yang lain seperti manusia. Hal ini perumpamaan yang diajak oleh Allah kepada kaum musyrikin dan kepada umat manusia untuk berfikir tentang kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala untuk menghidupkan yang mati. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Seperti mana dikisahkan tentang keluarnya onta daripada batu, yang keluar makhluk hidup daripada makhluk yang tak bernyawa, yang tak bergerak. Batu tak ada apa-apa nyawa di situ, tapi boleh keluar makhluk hidup yang namanya onta. Mana ada batu melahirkan? Tapi Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa. Itu pun mereka juga masih ingkar. Dijelaskan lebih dalam oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kekuasaan dan pengawasannya Allah. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Kami yang telah menciptakan manusia dan kami mengetahui apa yang berada di dalam hati dan jiwanya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan kami lebih dekat dengan manusia itu lebih daripada urat pada lehernya. Pengetahuan Allah Subhanahu wa taala meliputi segala-galanya. Dikatakan Allah Maha mengetahui apa yang sudah berlaku, yang sedang berlaku dan yang akan berlaku. Pengetahuan Allah itu tidak didahului oleh ketidaktahuan sehingga Allah menjadi yang baru tahu. Tidak berlaku demikian kepada Allah. Manusia mengetahui tapi didahului ketidaktahuan. Daripada jahil menjadi orang yang alim atau mengetahui. Hal itu tidak berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia punya pengetahuan terhad kepada batasan-batasan tertentu. Manusia tidak boleh mengetahui apa yang akan berlaku hari esok atau nanti, ataupun 100 tahun yang akan datang. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa bila-bila masa, di mana saja. Manusia berada di dalam sekarang ini kita berada di musalla madrasah tazkiyah. Kita tidak tahu apa yang berlaku di luar pintu madrasah. Ada kereta ke, tak ada kereta ke, ada orang ke, tak ada orang ke. Pengetahuan kita terhad. Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak terhad pengetahuannya. Manusia mengetahui apa yang kita dengar kalau berbicara, tapi tak ada yang tahu isi hati. Allah Subhanahu wa taala tahu isi hati manusia yang sedang kita yang bercakap di dalam, ataupun isi hati yang akan kita cakapkan di masa akan datang. Allah pun sudah Maha mengetahui. Ya'lamu sirra wa akhfa. Allah itu tahu apa yang rahasia dan yang lebih tersembunyi daripada rahasia. Apa yang tersembunyi daripada rahasia? Kalau saya berbicara dalam hati saya, semua tak ada yang tahu apa saya cakap. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu apa saya cakap. Yang akan datang, mungkin saya akan bercakap sesuatu. Sekarang saya tak tahu nanti saya akan cakap apa. Tapi Allah sudah tahu apa yang akan saya cakap yang rahasia di masa akan datang. Sementara saya belum lagi cakap. Tiada siapa yang menghalang pengetahuannya, Allah Subhanahu wa taala. Walihada katanya Allah menciptakan manusia dan tahu apa yang bersemadi, apa yang bermain dalam perasaan, dalam hati manusia daripada kata-katanya. Walihada perkataan manusia ini ada perkataan melalui lisan, ada perkataan melalui hati. Kedua-dua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang baik dikira baik dan diberi pahala, yang buruk akan dikira sebagai dosa. Hanya ada beberapa hal yang bermain dalam hati kita berupa kata-kata yang sekedar lintasan sahaja. Maka bila lintasan itu lintasan yang baik, itu adalah ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti terlintah dalam hati untuk bersedekah. Seperti terlintah dalam hati untuk bersilaturrahim, contohnya. Terlintah dalam hati untuk menolong orang yang susah. Baru lintasan dalam hati, itu suara dalam hati baik. Itu bahagian daripada ilham yang diberikan oleh Allah kepada orang itu. Ada kalanya lintasan dalam hati tidak baik. Ingin mengambil
barang si fulan, ingin mengganggu si fulan, ingin memutuskan silaturahim dengan si fulan, baru di dalam lintasan hati. Hal ini diketahui juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya yang beza adalah lintasan dalam hati yang tidak baik tidak akan dicatat sebagai satu dosa selagi tidak dilakukan. Tapi lintasan dalam hati yang baik akan dicatat sebagai pahala walaupun belum dilakukan. Walihada dalam hadis dinyatakan man hamma bi hasanatin falam ya'malha kataballahu lahu hasanah wahidah. Kalau orang yang berazam berbuat kebaikan tapi tidak terlaksana, dicatat oleh Allah satu pahala. Niat nak berbuat baik tapi tak dilakukan, niatnya itu pun sudah menjadi satu amalan yang diberi satu pahala. Kalau dilakukan akan diberi balasan 10 sampai ke 700 kali ganda pahala diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang berazam untuk melakukan perkara yang tidak baik lalu tidak dilakukan, maka dalam hal ini tidak dicatat sebagai satu dosa. Faham tom? Dan ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk yang mukallaf daripada jin dan manusia pada azam, nawaitu, keinginan di dalam hati ingin melakukan sesuatu. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Innallaha tajawaza li ummati ma haddatsat bihi anfusuha ma lam taqul aw ta'mal." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memaafkan ke atas umatku apa yang dibicarakan di dalam hatinya selagi dia tidak bercakap dengan lisannya atau tidak melakukan dengan perbuatannya. Contohnya kalau ada orang lintasan dalam hati, contohnya saya akan ambil barang si fulan, ini kan kata-kata yang tidak baik. Nak mencuri, selagi dia tidak melakukan, maka tidak ditulis sebagai satu dosa, bahkan ianya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan, tapi bagi mereka para arifin, walaupun tak dicatat sebagai dosa, tapi mereka malu kepada Allah Subhanahu wa taala karena melakukan sesuatu tersembunyi di dalam hati, orang lain tak tahu, tapi yang Maha mengetahui tahu apa yang diniatkan oleh seseorang tersebut. Faham tu? Oleh hada ayat ini ingin mengajak kepada kita memahami betapa Allah mengawasi isi hati kita dan kita memerhatikan pengawasan Allah agar supaya tidak terlintas dalam hati ini kecuali yang baik sahaja. Seperti kalau kita punya niat melakukan hal yang tidak baik, kalau dilakukan di hadapan orang kita malu, demikian juga kalaupun orang tak tahu tapi Allah tahu, kita pun juga perlu malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Kami yang ciptakan manusia dan kami tahu apa yang bersemadi dalam hatinya, apa yang dicakap dalam jiwanya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan kami lebih dekat dengan manusia daripada urat pada lehernya. Kalimat kami ada dua makna. Yang pertama adalah dimaksudkan kami di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Namun bila dikatakan Allah Subhanahu wa taala lebih dekat daripada urat leher manusia, ianya bukan menunjukkan dekat pada tempat, karena hakikatnya Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat dan tidak perlu dikatakan dekat dan lebih dekat, karena Allah Subhanahu wa taala dekat dengan segala-galanya, dengan pengetahuannya, dengan pengawasannya, dengan maha kekuasaannya, tanpa diukur kedekatan itu dengan jarak. Macam saya sekarang dengan soft pertama dekat, dengan yang belakang sana dekat juga, tapi yang sini lebih dekat. Ini kan dengan jarak kita dekatnya. Atau kalau kita berkawan, oh ini kawan rapat saya, adakah maksudnya rapat dalam duduk ke? Ini kawan dekat saya, adakah maknanya dekat tu duduk? Mungkin dia tengah pergi ke umrah, wala pergi ke ziarah, pergi ke Madinah orangnya, tapi kita kata dia dekat, ya kan? Dekat di hati katanya orang. Falhasil kedekatan pada Allah Subhanahu wa taala tidak diartikan dekat pada tempat dalam posisi yang berjarak. Ana jalisu man dzakarani, saya ini
duduk rapat dengan orang yang berzikir kepada saya, kata Allah Subhanahu wa taala. Adakah bermakna Allah duduk sebelah saya kalau sedang berzikir dengan Allah Subhanahu wa taala? Tidaklah berfikir seperti itu, menunjukkan kebersamaan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang-orang yang berzikir. Ini makna yang pertama pada dekat. Kami lebih dekat dengan manusia berbandingkan urat pada lehernya. Kalau urat pada leher kalau lebih dekat, maknanya apa? Adakah berada di sebelahnya urat leher? Kos tak ada orang berfikir seperti itu. Makna yang kedua adalah yang dekat di sini adalah malaikat. Nahnu, kenapa di sini disebutkan nahnu, yakni kami, merujuk yang dimaksudkan adalah Allah dan juga para malaikat, di mana malaikat yang mencatat amal perbuatan manusia. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu sentiasa malu kepada makhluk yang tidak pernah berpisah daripada kamu, yaitu malaikat, kecuali berada di bilik air atau ketika seorang itu bersama dengan istrinya. Memberitahukan baginda Rasulullah bahwasanya adanya malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia untuk mencatat dan memastikan serta menjadi saksi akan perbuatannya. Mungkin dia buat dosa senyap-senyap, orang lain tak nampak, tapi malaikat boleh nampak dan catat. Sehingga tiada sesiapa yang terlepas daripada catatan malaikat di mana saja dia berada, di mana malaikat tidak pernah berpisah daripada manusia. Faham tu? Ada dua makhluk yang tidak pernah berpisah dengan manusia. Yang pertama namanya syaitan qarin. Namanya syaitan qarin. Apa itu? Fabi'sal qarin itu. Fasa'a qarina itu. Nuqayyid lahu syaitanan fahuwa waman a'rad bukan. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Ya, orang berpaling daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dijadikan oleh Allah qarin daripada syaitan yang menemani terus. Faham dong? Jadi syaitan pun tahu apa kita buat. Syaitan tahu kita buat apa dia buat. Dia fulan dia buat ini. Dia pergi tengok laman web ini ke, dia guna handphone, dia sembunyi itu. Syaitan bagi tahu kepada dukun, bomoh. Lelaki itu pergi ke bomoh. Qarin tu dah kong kali kong dengan bomoh tu, dia bagi tahu. Ini dia buat ini. Bomoh bagi tahu, awak buat ini ke? Bomoh pun tahu dia. Syaitan bagi tahu. Dia pun kawan kepada syaitan. Budak tu pun bomoh wali lah, dia boleh tahu apa tu bomoh wali, macam mana bomoh jadi wali ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faham tak? Yang kedua tak pernah berpisah dengan manusia adalah malaikat tadi yang mencatat. Oleh hada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hormatilah malaikat yang sentiasa menemani kepada kamu. Gal ba'dhu salihin sampai kadang-kadang kalau pergi ke mana-mana itu dia bawa selendangnya. Lepas tu kalau pergi ke majlis apa semua diletakkan selendangnya di sebelah sini. Kalau mungkin malaikat nak duduk kat sini supaya menghormati. Bukanlah malaikat perlu kepada itu sejadah atau syal untuk ingin mengingatkan kepada dirinya, hey, kamu tak seorang, kamu tidak sendirian. Sentiasa ada yang bersama dengan kamu daripada utusannya Allah, yaitu malaikat untuk mencatat. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Yang kedua adalah maksudnya malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan bahwasanya manusia sentiasa 24 jam berada dalam pengawasannya Allah. Diketahui apa yang dilakukan oleh manusia. Dicatat semua dilakukan oleh manusia. Di antara tugasan yang ditugaskan oleh Allah kepada malaikat untuk mencatat amal perbuatan manusia, id yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ketika yatalaqqa, yakni merujuk kepada dua malaikat yang ditugaskan oleh Allah di sebelah kanan dan sebelah kiri manusia. Qa'id artinya duduk. Kalau qa'ada itu duduk. Qa'id maknanya yang duduk kekal, yang duduk lama.
Artinya kalau malaikat ini duduk lama dengan manusia, yakni merujuk kepada kebersamaan malaikat sentiasa dengan manusia. Ya subhanallah, Allah ini tugaskan malaikat-malaikatnya untuk manusia macam-macam. Ada malaikat pencatat sebelah kanan dan sebelah kiri. Ada malaikat namanya muaqibat, lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ada malaikat namanya muaqibat, malaikat yang menjaga manusia bila ada hal-hal berlaku yang akan berlaku keburukan apa, malaikat mendapat izin untuk melindungi orang itu daripada kena musibah tersebut, maka malaikat akan menjadi penyebab kepada lelaki atau kepada seseorang itu daripada terkena musibah. Faham tu? Kadang-kadang kita nampak kan orang sedang berjalan tepi jalan atau duduk tepi jalan, kemudian dia bangkit nak pergi ke kedai. Baru dia bangkit ada motor lalu kawasan itu. Yang kalau dia tak bangkit dia kena dengan motor itu. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Faham tak? Jadi manusia ini dikawal rapi oleh Allah Subhanahu wa taala, bodyguard dihantar oleh Allah, tetapi apa yang ditentukan oleh Allah bila ingin berlaku, berlaku. Faham tak? Bukan bermakna penjagaan malaikat mutlak dia akan terselamat daripada daripada apa-apa ketentuan yang Allah tentukan. Oleh sebab itu kenapa kita digalakkan kalau keluar daripada rumah, digalakkan bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Siapa orang keluar daripada rumahnya membaca doa tersebut, maka hudita wa wuqita wa kufita. Maka dia diberi petunjuk, dia dipelihara dan dia dicukupkan. Diberi petunjuk untuk sampai destinasi, dijaga daripada musibah, dicukupkan daripada segala gangguan syaitan, daripada segala fitnah. Siapa yang menjaga? Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat yang dihantar oleh Allah untuk menjaga manusia tersebut. Faham tak? Dua malaikat ditugaskan oleh Allah, di sebelah kanan untuk mencatat kebaikan, di sebelah kiri untuk mencatat keburukan. Qaid yang sentiasa bersama dengan manusia tersebut. Faham tak? Maka dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dinyatakan bahwasanya malaikat ini bila siap dengan pen untuk catat apa saja perbuatan manusia. Tapi yang jadi ketua daripada dua malaikat ini adalah malaikat sebelah kanan. Malaikat sebelah kanan menjadi ketua kepada sebelah kiri. Dua-dua malaikat bertugas untuk mencatat. Sehingga malaikat itu mendekatkan diri kepada Allah dengan mencatat amal perbuatan manusia. Bila melakukan kebaikan, malaikat sebelah kanan terus catat. Bila melakukan kemaksiatan, malaikat sebelah kiri diperintahkan oleh malaikat sebelah kanan. Tunggu dulu, jangan catat. Mungkin saja dia akan beristighfar sebentar lagi dan mohon ampun dan insaf. Maka kalau dia beristighfar dan mohon ampun dan insaf, kamu tak perlu catat. Kalau tak memohon ampun, tak beristighfar, barulah kamu catat. Sehingga pada kebaikan terus catat. Pada maksiat suruh tunggu dulu. Sehingga adakah dia beristighfar atau tidak. Di sini secara sindiran, bila orang tergelincir melakukan dosa, jangan tunda untuk segera bertaubat sebelum dicatat oleh malaikat. Beza itu catatan kalau sudah dicatat kemudian dihapus, dengan dia tak dicatat sama sekali. Kalau dihapus mungkin ada bekasnya sikit-sikit. Kalau tak dicatat maka dia masih bersih. Faham dong? Oleh hadza fil hadis menyatakan orang kalau berbuat dosa nukita fi qalbihi nuktatan bayda. Kalau orang berbuat kebaikan akan diberi titik berwarna putih. Semakin banyak kebaikan sehingga hatinya menjadi putih bersih. Kalau melakukan dosa diberi titik berwarna hitam, noda berwarna hitam. Semakin banyak dosa sehingga menjadi hitam, hatinya menjadi gelap. Bukan pada warnanya, pada sifatnya menjadi keras. Hatinya disebabkan oleh kerana maksiyah wal iyad billah. Faham tam? Ma yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Dua malaikat yang mencatat sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Yang sebelah kanan mencatat kebaikan dan sebelah kiri mencatat kejahatan.
Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa inna 'alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sesungguhnya bagi kamu ada malaikat hafidhin yang menjaga. Kiraman katibin, mereka mulia dan mereka mencatat juga. Subhanallah. Ini malaikat kemana-mana ikut kepada manusia hanya catat saja. Faham tuh? Di absen kita punya perbuatan, di absen hari-hari. Bukan hanya kita di madrasah dalam halaqah saja di absen. Mungkin pun yang catat ustaz yang mencatat dalam halaqah itu, oh fulan tak hadir dalam halaqah. Oh ya, kenapa sakit? Oh sakit. Mungkin sebagian bukan di sinilah, mungkin tempat lain mungkin. Mungkin dia pura-pura sakit, malas dia nak pergi hadir kelas. Bagi tahu sakit perutnya. Oh ustaz, saya sakit perut ustaz. Bagi tahu kepada Ustaz Fuad. Aduh sakit perutnya. Dia pergi ke rehat situ padahal dia nak tidur. Ustaz Fuad tak tahu. Malaikat tahu tak? Tahu. Nak tipu siapa? Pada hakikatnya orang itu nak tipu orang, dia tipu diri sendiri. Karena perbuatannya dicatat oleh Allah, oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermuamalahlah dengan yang benar-benar mengetahui. Jangan bermuamalah dengan manusia yang tidak banyak pengetahuannya. Fahimtum? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wat ta'arri. Hati-hati kamu daripada sifat bertelanjang. Karena sesungguhnya ada bersama dengan kamu makhluk yang tidak pernah berpisah dengan kamu, yaitu malaikat tadi. Kalau orang bertelanjang malu dilihat orang, malaikat yang sedang bersama kita tak malu ke? Faham dong? Iyyakum wa ta'arri. Hada berkenaan dengan rasa malu kepada malaikat yang sentiasa menemani kepada manusia. Walihada yufakir, setiap orang akan kebersamaan para malaikat dengan mereka. Nah, kalau orang itu bersendirian, bagaimana wahai Rasulullah? Kata Nabi, Allahu haqqu an yustahya. Allah lebih patut kamu malu. Kalau bersendirian pun macam mana? Boleh ke bertelanjang tanpa berpakaian kalau sendirian? Allah lebih patut malu untuk kamu sikapi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah kamu melafazkan satu perkataan melainkan pada perkataan kamu itu raqibun atid. Apa raqib, apa atid? Pendapat pertama mengatakan bahwasanya raqib adalah malaikat pencatat kebaikan, atid malaikat pencatat dosa. Pendapat kedua mengatakan raqib atid ini bukan nama kepada malaikat, tapi lebih merujuk kepada tugasan dua malaikat. Raqib artinya mengawasi, daripada kata raqabah. Kalau raqabah itu mengawas, raqib yang mengawas, raqib yang teliti pengawasannya, yang jelas pengawasannya, yang tak ada miss daripada pengawasannya. Maka dikatakan dalam sirah mubalaghah, raqib bermakna detail terperinci. Tahu kalau audit itu kan setiap sen dikira. Itu malaikat pun juga seperti itu. Setiap niat pun, hatta amal sebesar biji zarrah pun dicatat. Itu malaikat catat, hatta sebesar biji zarrah pun dicatat. Atid yang menyediakan segala-gala catatan yang dicatat. Raqib yang mengawasi, yang mengetahui, yang menyaksikan. Atid yang menyediakan catatan itu. Jadi raqibun atid itu sifat kepada dua malaikat yang bertugas mengawas dan mencatat, menyediakan catatannya. Itu pendapat yang kedua tentang kalimat raqibun atid. Pendapat yang pertama mengatakan dua malaikat, yang namanya raqib dan juga namanya atid. Yang kedua mengatakan itu dua
sifat kepada dua malaikat. Dua sifat kepada dua malaikat. Yang pertama mengawas, yang satu adalah yang menyediakan hasil catatan itu. Ma yalfidhu min qaulin, apa yang dicatat? Ma yalfidhu min qaulin, apa yang dikata. Kalimat yalfidhu yang terkeluar daripada mulut berupa kata-kata. Qaulin perkataan, walaupun hanya one word. Menjadi perbezaan ulama juga, adakah yang dicatat itu semua apa yang keluar daripada mulutnya? Kita bercakap sekarang hampir 45 menit. Saya pun tak tahu berapa banyak saya bercakap kalimat yang keluar daripada saya punya lisan. Tapi malaikat catat. Setiap satu huruf, setiap kalimat itu dicatat semua. Kita tak boleh nak catat. Kalau nak ulang balik, saya kena record balik itu. Kena catat satu-satu, baru saya boleh tahu berapa banyak saya bercakap dalam 45 menit. Tapi malaikat expert, detail satu-satu, dicatat semuanya. Faham dong? Ada mengatakan tidak, yang dicatat itu hanya yang ada kaitan dengan pahala dan dosa. Kata-kata yang ada kaitan dengan pahala, yang ada kaitan dengan dosa, itu saja yang dicatat. Selebihnya tidak dicatat. Pendapat yang pertama tadi mengatakan semuanya dicatat. Hatta orang kata, saya nak pergi makan dekat kedai, itu pun dicatat. Saya nak beli durian, itu pun dicatat. Sehingga orang nanti di hari kiamat bila menerima kitabnya itu, dia mengatakan, mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Orang terima kitab terkejut. Macam mana yang kecil, yang besar, yang kecil dicatat, yang besar pun juga demikian. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, yang kecil senyuman. Orang senyum kepada orang lain dicatat. Bukan kata-kata. Ya, tapi itu perbuatan juga. Ada orang senyum sedekah. Ada orang senyum sinis. Ada orang senyum perli. Yang mana satu daripada senyuman itu? Makna pada senyuman itu dicatat. Faham dong? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid wa ja'at sakratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Wa ja'at, telah datang, sakrah maksudnya syiddah, pedihnya atau sakitnya, al maut, kematian, bil haqq, dengan benar. Dzalika ma kunta minhu tahid, itulah kamu yang mengelak daripadanya. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengenai perkataan, innar rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ta'ala ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqah. Seorang lelaki tidak berkata dengan satu kalimat yang kalimat itu menepati ridhonya Allah. Dia tidak menyangka kalimat itu akan sampai kepada darjat tersebut, namun ianya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk lelaki tadi mendapatkan redha di hari perjumpaannya dengan Allah. Wa innar rajula la yatakallamu bil kalimah min sakhatillahi ta'ala ma yadhunnu an tablugha ma balaghat yaktubullahu ta'ala alaihi bima sakhitahu ila yaumi yalqah. Dan ada orang yang berkata dengan satu kalimat tadi menepati murkanya Allah, dan dia tidak menyangka kalimat itu sampai kepada peringkat tersebut, dicatat oleh Allah untuk dia mendapatkan murka dari Allah nanti di hari kiamat. Walihada ba'd salihin, ba'd sahabat meletakkan batu di mulutnya, digigit, yang boleh untuk bila ingin berbicara baru diambil itu digigit untuk dia berbicara. Sebab apa? Dia lidah ini kan dia tak ada break atau tak bertulang, dia mudah untuk nak bercakap. Kalau ada satu yang digigit maka dipikir dulu. Kan kalau dia bercakap itu dikeluarkan dulu apa yang digigit. Pada masa itu dia pikir nak cakap ni cakap berfaedah atau tidak. Sebab setiap kata-kata ada catatannya, ada penilaiannya. Oleh hadza hati-hati kalau cakap dengan kawan-kawan, hati-hati kata-kata jangan sampai menyakitkan. Jangan kata-kata berupa ancaman menakutkan kepada orang.
Faham tuh, kata-kata itu akan dicatat dan akan dipertanggungjawabkan. Wajat sakaratul maut bil haq, telah datang pedih dan sakitnya kematian dengan benar. La ilaha illallah. Walihada di antara doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hawwin alayya si sakaratul maut, atau kama qala, ya Allah ringankan kepada aku daripada pedihnya sakaratul maut, daripada pedihnya sakaratul maut. Oleh hada dalam beberapa athar disebutkan bahwasanya sakaratul maut ini adalah umpama ketika ditanya tentang bagaimana pedihnya sakaratul maut, katanya umpama orang yang dia dimasukkan dalam tubuh badannya melalui mulutnya macam batang yang banyak berduri, dimasukkan sampai ke dalam setiap organ bagian dalam. Kemudian batang itu ditarik dengan sekuat-kuatnya untuk keluar. Apa yang sangkut dengan duri daripada organ dalaman itu akan sangkut, yang akan terlepas pun di dalam akan terlepas. Dahsyatnya bagaimana sakaratul maut ketika terpisah daripada tubuh badan. Inna ilal mauti la sakarat, sesungguhnya kematian itu ada sakarat, ada sakit. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta. An-nazi'at, malaikat pencabut nyawa yang tak nak keluar. An-nasyitat, malaikat pencabut nyawa yang mudah untuk keluar, yakni dibezakan. Nazi'at mencabut, an-nasyitat yang mengambil dengan mudah. Berarti ada dua keadaan di situ. Ada orang yang dia dicabut nyawanya daripada orang-orang yang jahat. Nyawanya tak mau keluar, karena bila keluar yang akan datang lebih lagi dahsyat. Maka dia ditarik sekuat-kuatnya untuk keluar. An-nazi'at. An-nasyitat, malaikat yang mencabut nyawa orang-orang beriman. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Alladzina tawaffahumul malaikatu tayyibin. Ada orang yang dimatikan oleh malaikat itu tayyibin, dalam keadaan baik, mudah ruhnya keluar. Dicabut dengan lembut, umpama tarik rambut pada tepung. Faham dom? Sebahagian dianugerahkan sedemikian, sebahagian ada merasakan pedihnya kematian, sakarat. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat naza', baginda Rasulullah berhadapan dengan sakarat. Kenapa baginda Rasulullah menghadapi sakarat, tidak dimatikan dengan mudah sementara beliau adalah Nabi? Bagi mereka para anbiya, dugaan-dugaan yang berat bagi mereka di dunia dari Allah Subhanahu wa taala adalah mahdhur rahmah, hakikat rahmat yang Allah berikan kepada mereka untuk diberikan darjat yang tinggi dengan berhadapan dengan dugaan yang berat. Karena setiap dugaan ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Wajad sakaratul maut bil haq, dzalika ma kunta minhu tahid. Demikian firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat Qaf. Naam. Wajad sakaratul maut bil haq, dzalika ma kunta minhu tahid. Itulah yang kamu lari daripadanya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katanya, hai Rasulullah Muhammad, bagi tahu kepada mereka yang takut dengan mati, yang lari dari kematian, mati itu akan jumpa dengan kamu, yakni akan berada di hadapan kamu. Di mana saja kamu menghadap, kematian itu akan berada di hadapan kamu. Mau lari kemana, dia selalu ada di hadapan. Fahim dong? Itu ada satu kisah kan, diceritakan tentang di zaman Nabi Sulaiman, ada orang datang hadir dalam meeting Nabi Sulaiman, dia duduk sebelah Nabi Sulaiman. Kemudian orang itu pandang salah seorang yang hadir dalam meeting itu. Selesai meeting, lelaki itu datang kepada Nabi Sulaiman. Ya Nabi Allah, lelaki yang ada sebelah engkau itu siapa? Dia pandang aku lain macam tadi. Kata Nabi Sulaiman, itu adalah malaikat maut tadi datang. Malaikat maut kadang-kadang datang ziarah kepada para anbiya, berziarah. Tapi kalau pada kita tak ada ziarah, langsung dia tak assalamualaikum pun. Terus, paham tuh? Berapa banyak orang tengah drive datang. Beberapa waktu yang lalu orang tengah ceramah jatuh. Orang tengah jadi imam habis. Orang tengah sujud dicabut nyawanya. Paham tuh?
tengah bertugas, bila tiba ajal tak akan tertunda. Dia tak ada tertunda. Dia tak akan beritahu, fadhal silakan solat 2 rakaat dulu, taubat nanti aku cabut nyawanya. Nah, sudah terus. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Satu saat pun tak akan terlambat. Tugasnya bila. Kata lelaki tadi, ya Nabi Allah, janganlah engkau wahai Nabi Allah, janganlah engkau pertemukan aku dengan dia. Bawa aku jauh daripada dia. Dibawa oleh Nabi Sulaiman, hantarkan angin, bawa orang itu pergi jauh ke suatu tempat. Malaikat maut sudah standby di situ, dah dia cabut nyawanya di situ. Balik lagi kepada Nabi Sulaiman, saya mendapat tugas untuk cabut nyawa orang yang kau hantar tadi di tempat yang kau hantar tuh. Aku perasan kenapa dia kat sini, aku perintahkan cabut dia di sana. Walihada manusia dalam hidup ini kejar mengejar. Ada mengejar cita-cita, ada dikejar oleh kematian. Nas'alullah lana wa lakum husnul khatimah. Semoga Allah memberikan kepada kita husnul al-khatimah, meninggal dunia dalam keadaan yang terbaik insyaallah, dalam keadaan baca Quran, dalam keadaan sembahyang, dalam keadaan bersedekah, dalam keadaan hadir majelis ilmu, dalam keadaan berzikir, walhasil dalam hal-hal yang baik untuk mendapatkan husnul al-khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Insyaallah kita akan bahaskan berkenaan dengan hari kiamat. Wa nufikha fis sur, dzalika yaumul wa'id. Setelah dibahaskan tentang pengawasan Allah Subhanahu wa taala, catatan para malaikat, dan sampai kepada sakaratul maut, dan akan dibahaskan kemudian adalah berkenaan dengan tiupan sangkakala pada hari kebangkitan. Insyaallah kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman dan penghayatan akan Al-Qur'anul Karim, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala azam untuk melaksanakannya, dan dibuka oleh Allah pintu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan sehat walafiat, panjang umur dan husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil mathabat tamkin. Yukrimna wa iyyakum qabulus siyam wal qiyam, warzuqna wa iyyakum qiyam lailatul qadr bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.